Timor-Leste presiza observa no aprende husi nasaun membru sira, liuhusi enkontru ministeriál ASEAN kona-ba ambiente, tanba Timor-Leste mós sei sai membru plenu ASEAN iha fulan oin. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente Francisco Kalbuadi Lay hateten, Timor-Leste partisipa iha Fórum Internasionál ASEAN nian ne'ebé ko'alia kona-ba ambiente no mudansa klimátika nian iha Langkawi, Malázia durante loron tolu, tanba Timor-Leste mós sei sai membru plenu ASEAN iha fulan Outubru tinan ne'e. Francisco Kalbuadi Lay informa, iha kuarta foin lalais ne'e, Konsellu Ministru mós aprova ona adezaun ba akordu kona-ba estabelesimentu Sentru ASEAN Biodiversidade nian, ho Timor-Leste nia adezaun ba akordu ne'e, no sei permite atu hametin Timor-Leste nia kapasidade institusionál iha ámbitu protesaun ambientál. Durante loron tolu, hanesan Ministru Turizmu Ambiente, ha'u reprezenta governu atu mai duni partisipa iha ministerial meeting ba environment, ba iha ambiente ninian, iha Langkawi. Durante loron tolu diskute buat barak-barak, liuliu ba climate change, ho mós environmentu, oioin. Maibé iha mós pontu ida mak importante tebetebes, maka Timor-Leste mós adota tiha ona ou aprova tiha ona, horisehik iha Konsellu Ministru, ba ita-nia akordu ho biodiversidade hamutuk ho ASEAN nian. I entre loron tolu ne'e, iha reuniaun lubuk ida ke partisipa husi ha'u rasik, ho mós embaixadór ita-nian iha Malázia, ho embaixadora Joana, ho ekipa tomak. Iha reuniaun fahe ba parte tolu, ida mak ASEAN Ministerial nian, ida mak ASEAN plus União Europeia, ida maka ASEAN plus Xina, Koreia, ho mós Japaun. I termina ohin lokraik. Nune'e mós partisipa husi COP30, COP30 nian, prezidente nia mak Brazíl, nia mós mai hamutuk, i nune'e ba oin iha tan vantajen boot liután ba ita, tanba fulan ida rua tan, ita sei tama ba ASEAN, hanesan full member. Entaun, ita partisipa reuniaun sira-ne'e, ida ita mai partisipa, ida mós mai komesa observa, no mós aprende. Nune'e depois adezaun, ita bele prepara di'ak liután. Durante reuniaun ne'e, iha komitmentu lubuk ida husi ASEAN, nune'e mós husi parseiru tolu, hanesan Xina, Koreia, Japaun, nune'e mós União Europeia, ne'ebé mak sei fó sira-nia apoiu totál, finanseira, mai parte liuliu ba kapasitasaun, no mós área sira seluk. I khususnya ba iha, espesialmente ba iha ambiente nian. Tuir governante ne'e, iha enkontru ministeriál ASEAN nian, Timor-Leste fó rekomendasaun ba nasaun membru ASEAN sira, tanba Timor-Leste nasaun ne'ebé ki'ik, maibé iha komitmentu atu kontribui ba ambiente no dezastre naturais iha rejiaun Sudeste Aziátiku, ne'ebé maka akontese iha mundu tomak. Rekomendasaun Timor maka dehan katak ita komit, depois de ita ser membru da ASEAN, ita sei kontribui, mezmu ke ita rai ki'ik ida, mas ita sei kontribui, liuliu iha ambiente nian, ba iha rejiaun, tanba ambiente ne'e i dezastres naturais ne'e, ita dehan katak ne'e mai bainhira de'it bele akontese, i kuaze ida-ne'e ameasa ida ba iha mundu tomak. Por isu, servisu ne'e la'ós nasaun ida bele rezolve, maibé tenke servisu em conjunto, i liuliu ita hamutuk iha ita-nia rejiaun ho ASEAN sira, nune'e mós ho mundu sira seluk. Para nune'e bele prepara ambiente ida ne'ebé mak di'ak liu ba ita-nia jerasaun foun ne'ebé mak sei mai, ba aban-bainrua ba ita-nia futuru. Durante loron tolu Fórum Internasionál Poluisaun no Ambiente nian, la partisipa de'it husi nasaun membru ASEAN sira, maibé partisipa mós husi nasaun União Europeia, no prezidente COP30 nian husi Brazíl, no mós nasaun Xina, Koreia no Japaun. Lamberto da Silva, GMN.